I roto i taku mahi, kāore tēnei he mahi māmā. Ki roto i te ao Māori, e whānga ngā taha, whānau, wairua, hinengaro, tinana. Mēnā e pai ana wēnā katoa, e ora ana koe. Atua e te tangata e te kaiwhakaora. He māmā, he karani māmā ahau. He karani karani māmā, he kaimahi ahau, he ahi kā ahau, he kai atawhai i ngā poari e toru, he tuakana ahau ki taku, mō taku whānau. Ko au te kaiārahi o Hātea, engari kāore he tūranga atu ki tērā. Tiaki tamariki. So koina te pōtae nui ki ahau. Tiaki aku tamariki me aku mokopuna.